a tots i totes, fiets, fietes i granotes. Som na Maria Galeta. No na Maria Bicicleta, ni na Maria Maleta, ni na Maria Bragueta. Però sí tinc una germana que es diu Violeta i sí sóc un poc poeta. Avui vinc molt ben acompanyada. Tenc una amiga que ara mateix veureu i que és de nom us present ni més ni manco que na Mari Sarmiento. Aparece Mari Sarmiento, de repente. Era flaquita como un palillo de dientes. Vivía sola, sin ningún pariente. Como era tan flaquita, quiso ser modelo. ¡Pobre Mari Sarmiento! Se fue a la ciudad y se la llevó el viento. Volando, volando, aterrizó en Pekín. Y como no sabía chino, a todo decía sí. ¿Quieres que sea tu amigo? ¿Sí? ¿Y quieres casarte conmigo? ¿Sí? ¿Quieres trabajar en el circo? ¿Sí? De trapecio en trapecio, volaba lento Mari Sarmiento. Los niños aplaudían desde su asiento. Hasta que un día de tormenta a Mari Sarmiento se la llevó el viento y apareció en tus manos en forma de versos. Se va Mari Sarmiento porque os tengo que presentar a mi nueva amiga. Presentam a na Pitu Piturra! I ara, cada vegada que nosaltres diguem Pitu, vosaltres direu Piturra! I hem de bufar per descobrir què és el que té na Pitu Piturra davall dels seus mocadors. Vamos a ver qué tiene Pitu Piturra. Doña Pitu Piturra tiene un sombrero. Doña Pitu Piturra con un plumero. Doña Pitu Piturra tiene unos guantes. Doña Pitu Piturra muy elegantes. Doña Pitu Piturra tiene un zapato. Doña Pitu Piturra le viene ancho. Doña Pitu Piturra tiene unos guantes. Doña Pitu Piturra. Ya lo has dicho antes. És verdad. Així com quedam, tu qui ets? Na Pitu Piturra o na Mari Sarmiento? Jo som n'Helena Armenteros. N'Helena. I dona Helena, que no té cap pena, ni és cap balena, ni una berenjena. I na Maria Galeta, que no bicicleta, ni pedorreta, ni maleta, presenten amb il·lusió la màgia del mocador. Agafarem un poc més de polsim d'estrelles per veure què hi ha davall d'aquest mocador. Vinga, fiets i fietes, ajudeu-me. Un libro. Estaba el señor Don Libro sentadito en su sillón. Con un ojo pasaba la hoja, con el otro ve televisión. Estaba el señor Don Libro tiritando de frío en su sillón, esperando a que viniera a leerle a algún pequeño lector. Don Libro era un tío sabio, que sabía de luna y de sol, de tierras y mares, de historias y aves, de peces de todo color. Estaba el señor Don Libro, aburrido en su sillón. Vino un niño. Lo cogió en sus manos y el libro entró
entró en calor. L'obrim? Aviam què hi ha. Oh! Na Glòria Fuertes va néixer a Madrid fa un poquet més de 100 anys. Només 3 anys va començar a aprendre a llegir. En els 6 ja sabia cosir. En els 9 la va atropellar un carro. Llavors va començar la guerra al seu país i es va morir la seva mamà. S'ho va passar molt malament, gairebé es va quedar tota sola, però va conèixer molts amics que la van ajudar a tirar endavant ben contenta i feliç. Va voler anar a la guerra per aturar-la, però la van aturar a ella i la van posar a fer feina en un despatx on explicava moltes històries sobre l'amor i la pau, on feia poemes, versos pels calendaris, i dels seus poemes, un molt famós que es cantava molt i que tal vegada l'haureu sentit, és aquella que fa... Un globo, 2 globos, 3 globos. La luna es un globo que se me escapó. Un globo, 2 globos, 3 globos. La tierra es el globo donde vivo yo. Ja. Aquest començarà la nostra aventura per aquest planeta nostre que és la Terra. ¿A dónde vas, pajarito tan jilguero? Voy a buscar a quien quiero. ¿Por qué picas así el tronco, pajarito carpintero? Porque a mi carpintera le quiero hacer un sombrero. ¿De madera? Pues, ni de madera, ni de madero. Leche, corcho. De corcho. Que el corcho nos pesa casi. Como el amor verdadero. ¡Qué pico! ¡Que Dios te bendiga, pajarito carpintero! En plena selva, en un rincón, el elefante le dice al ratón: la naturaleza es belleza, pero a veces es injusta la naturaleza. Mira, hijo, yo tan grande y tú tan chiquito, yo con esta trompa y tú con tu hociquito, yo tan gordo y tú tan delgadito. Y dice el pobre ratoncito: Es que estoy malito. En lo alto del cocotero, el mono le dice a la mona: ¡Te quiero! La mona no le hace caso. El mono se vuelve loco y come un coco poquito a poco. El mono dice: ¡Te invito! La mona lanza un saltito. La mona trepa a su lado. ¡No quiero coco! ¡Quiero helado! Histéricas las monas a grito pelado. Venga, Inés. ¡Queremos helado! ¡Queremos helado! ¡Queremos
¡Queremos helado! ¡Queremos helado! ¡Queremos helado! ¡Queremos helado! En la selva solo hay cocos. Los monos ¡Se vuelven locos! Cuac, cuac, cantaba la rana. Cuac, cuac, debajo del agua. Cuac, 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 cuac. asomó la cabeza. Braco, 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 braco. Quería cerveza. Braco, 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 braco. Yo quiero rosquillas. Braco, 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 braco. ¡Comida de pillas! Braco, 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 braco. Yo quiero lentejas. Braco, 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 braco. ¡Comida de viejas! Braco, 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 braco. Yo quiero galletas. Braco, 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 braco. Valen 2 pesetas. Ah, cuac, cuac. ¡Qué vida tan cara! ¡Cuac, cuac! Me vuelvo pa'l agua. ¡Cuac, cuac! Cantaba la rana. Cuac, cuac, debajo del agua. Cuac, cuac, cantaba la rana. Cuac, cuac, debajo del agua. Doña Oca toca la ocarina y prefiere el lago a la piscina. Este es su marido, el loco, que no está cuerdo tampoco. ¡Hola! Doña Oca. La ocarina toca y toca en el hueco de una roca. ¡Ah! ¡Esto no hay quien lo soporte! Dice el loco, su consorte. ¡Hola! ¡Esto no hay quien lo soporte! ¡Al agua, patos! ¡Qué corte! De oca en oca y tiro porque me toca. Y nadando se quedó yerto por no escuchar el concierto. ¡Ah! Y la oca enloquecida puso huevos sin medida. ¡20 patos! ¡Qué patada! ¡Y yo sola, abandonada! La familia numerosa. Era insoportable cosa. Le pillaban 20 patos y pasaban malos ratos. Tanto pico, tanta boca, la oca se volvió loca. Soy un canario, amarillo y nuevo. Cuando me acurruco, parezco la yema de un huevo. ¡Ue! Nunca tengo hambre, nunca tengo frío. Y en mi despiste, se me olvidó el alpiste. Quiero a Pepito y a Juan, porque me dan migas de pan. Quiero a Pepinillo, porque me trae un bocadillo de membrillo. Con oruga, me relamo, soy el amo. Quiero a Marujita, porque me trae agua fresquita. Los niños me dan hasta cortezas de tocino. Y yo les doy mi trino. ¡Piu, piu, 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 piu! Vivo contento en mi cárcel de alambre. Nunca tengo frío, nunca tengo hambre. ¡Ay, los niños! No sé por qué me tienen preso. ¿No saben que si me abrieran la puerta, me iría con ellos? ¡Ay! ¡Bien! ¡Me abre la puerta! ¡Ay! ¡Una abrazada! ¡Ay!
fotógrafo. Foca, Foca, ponte al lado del foco. Foca. ¿Y la foca? ¿Me fue? ¿Qué foco? Si a mi foco Manolo lo he dejado en el polo. El fotógrafo. Foca, Foca, acércate al foco. Mejor no, que me sofoco. En las aguas heladas vivía la foca antes de ser cazada. En los estudios de televisión hacía un calor insoportable. La foca sudaba aceite y vinagre. El fotógrafo. Sonríe, Foca, con cara de foca. Este tío me sofoca. Venga, Foca, mueve las aletas. Abre la boca. Estás en la tele. Todos los niños te están mirando. Lo siento, no puedo sonreír. ¡Me estoy asando! Nevaba. Un viento daba bandazos. Una pobre pedía limosna con un niño en los brazos. Una limosnita para mi niño, que tiene frío y está hambriento en esta noche de invierno. La señora le da una pela y mira al niño envuelto en la tela. ¡Ja! ¡Qué engaño! Pero si es un muñeco, no es un crío. ¿Qué quieres? ¿Que saque el de verdad? ¿Con este frío? ¡Ja! La señora no dijo ni pío. Nana de la tía tonta. ¡Duérmete! ¡Duérmete, sobrina! ¡Duérmete! ¡Duérmete, sobrina, duérmete! ¡Duérmete, que si no te duermes, vendrá el gato montés! El gato montés es un tigre pequeño que vigila a los niños que no tienen sueño. El gato montés baja del monte una vez al mes. El gato montés lanza sus rugidos y asusta a los niños que no están dormidos. La sobrina era lista. No se asustó y dijo: Que no me asusto, tía. Cierra el pico. Y vino el gato montés y le acarició el hocico. Y el gato montés se quedó dormido a sus pies. Y la tía tonta quedó enterada. No hay que asustar a los niños para nada. Con todo se puede hacer algo, hasta con un cero, que parece que no vale nada, se puede hacer la tierra. Una rueda. Una manzana. Una luna. Una sandía. Una avellana.
Con 2 ceros se pueden hacer unas gafas. ¿Y con 3 ceros? ¿Qué podemos hacer con 3 ceros? Vamos a descubrir cuál es el mensaje secreto que tiene Gloria Fuertes para nosotros desde el más allá.